Hafazah pada hari kiamat. Surat olehmu bagi hambaku begini-begini daripada pahala. Maka kata malaikat hafazah, tiada kami ketahui akan demikian itu daripadanya, dan tiada di dalam suratannya. Maka firman Allah Ta'ala bahwasanya ia berniat hendak perbuat akan dia. Masih di dalam menyangkut dengan niat mengerjakan kebaikan. Di hari kiamat nanti Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintah kepada malaikat hafazah untuk menulis di dalam catatan pahala bagi seorang hambanya yang dia tidak melakukan amal kebaikan itu, tapi dia hanya berniat untuk melaksanakan kebaikan. Sehingga malaikat hafazah mengatakan, bagaimana saya menulisnya sementara tidak ada di dalam catatan amalnya apa yang dia kerjakan. Allah mengatakan, tulislah niatnya untuk melaksanakan kebaikan, walaupun kebaikan itu tidak ada. Inilah kelebihan kita sebagai umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berkat Rasulullah, Allah Nabi kepada katanya umat Islam, setiap niat untuk melakukan kebaikan, maka niat tersebut akan Allah berikan pahala kepada mereka walaupun dia tidak mengerjakannya. Sekalipun dia tidak mengerjakan amal itu, tapi Allah memberikan kepadanya pahala karena niatnya saja. Dan hendaklah bagi orang yang menuntut itu memelihara akan segala adabnya, karena tiada mencapaikan ilmu dan tiada manfaat dengan dia, dan tiada berkah padanya melainkan dengan beberapa adab. Bagi kita yang menuntut ilmu, maka dituntut bagi kita untuk memelihara beberapa adab, sehingga setiap ilmu yang kita pelajari ada manfaatnya. Setiap ilmu yang kita pelajari ada berkahnya. Setiap ilmu yang kita pelajari maka akan tercapai, akan kita dapati ilmu tersebut. Di antara adab-adab itu, setengah daripadanya membesarkan ilmu dan ahlinya, dan membesarkan gurunya. Ilmu itu kita muliakan, dan orang yang memiliki ilmu itu kita hormati, kita besarkan, kita ta'zim kepada dia. Nyokon orang Aceh ta'zim ku gure berkat ilmu. Maka gurenya kita hormati, kan tatukuti yang perletaya ke Allah. Guru itu kita hormati, kita hargai, siapapun guru kita. Lebih-lebih guru yang pebe alif ba jaman. Yang hana kepeturi alif ba agaknya mungkin hanya kita baca Al-Quran. Karena banyak orang ketika sudah besar, apalagi menjadi seorang ulama, tertentu dia lupa kepada guru yang mengenalkan kepadanya Al-Quran. Lupa. Dia macam tua ke gure. Walaupun kadang-kadang hana tasawu, tapi ketika berjumpa besarkanlah mereka.
Hormatilah mereka. Cium tangan mereka, berjumpa dengan mereka. Dan setengah daripadanya membesarkan dia, jangan berjalan di hadapannya, dan jangan duduk pada tempatnya, dan jangan memulai perkataan. Iban cara tak hormati guru, membesarkan guru, maka kita jangan pernah berjalan di depan dia. Beta ajak ikut gure. Bansik dah dampingi je. Ajak dah dampingi gure. Atau di belakang guru. Biar awal kita ikut. Kemudian kita jangan duduk pada tempatnya. Tempat sudah disediakan. Misalnya tempat duduk dengku. Beta duduk nyoy nah. Saya duduk dengku gure kita nyoy. Buat tempat duduk gaya. Beta duduk nyoy. Walaupun kadang-kadang gure kegahana pun duduk you. Baik. Tetapnya tempat gaya. Saya duduk ke? Saya duduk katnya. Kemudian jangan mendahului perkataan. Jangan mendahului perkataan mereka. Dengar pegah abang tak karat, tengok pegah abang. Tak sambung lagi tengok. Baik mana? Tak dengar apa yang pegah, tak dengar pegah. Kalau mereka sudah diam, baru kita bertanya. Dan yang bagaian, ataupun perle tak nak pegah. Baik dengar pegahnya pegah abang, tengok kita pegah abang. Kan sering kan? Kita berjumpa duduk dengan guru, guru duduk rame-rame kan? Guru tengok dengar pengabah tu, dengan orang lain. Dia sampainya minta karat pengabah. Pengabah ngangan tu. Seharusnya kita mendengar dulu apa yang dia bicarakan. Yang adab ke apa? Adab katanya di ke guru. Ke guru. Dan tertawa-tawa di hadapannya melainkan dengan izinnya atau ridanya. Orang yang baik dah kem-kem ke gaknya. Kecuali memang ada izin gaknya atau teridanya. Maknanya memang gaknya watai ke perah. Kita dengar tutur gaknya memang gede berkem dia. Dah kem you, tapi baik raya dah. Baik dah kem dok, dah kem mukah kah. Baik mana? Ke gore kan? Saya kata bibi teng deh gigo aja dah kem. Mengkah. Dan jangan bertanya akan dia masalah pada ketika ia jemu. Alian baik dah temannya masalah bagaknya, ketika agaknya tengah kalau melaksanakan tugas, tengah istirahat baik dah karat dah temannya bagaknya yang kekeh. Bahaganya beristirahat dulu sebentar. Kalau beristirahat, tenang, kasihat, baru dia temayang. Makin dari pugaknya kena dengar, makin tak karat dah temayang. Mungkin kena dengar, baca tu abu sangka lempah. Baik benar. Yang memang yang kena istirahat, bah istirahat ni. Dan jangan diseru akan dia dengan namanya seperti jangan diseru dua ibu bapa dengan nama keduanya. Bek tahai gaknya dengan tahai nan. Tahu lagi tahai mak kita yo. Tahai mak nan ayah de Karimudin, bapa Karim dah. Maka jino dia le dah pakai lakap kebesaran. Berarti nak awal apa pun. Abu Manan. Jadi nak lakap. Jangan langsung. Benarlah. Benar lakap. Benar kebesaran. Beda perbedaan. Nyan ulama. Yang gehnya. Alam baik tahai katnya. Lagi tahai ngon. Tahai Abu lagi tahai ngon. Mana ini? Dari benak kesopanan. Dari Abu Manan kita dengar, dari Abu Payah Pasir kita dengar. Kau ulang no. Abu. Ini nama mana ni? Nama mana ni dari dengku dari ulama apa ni nama mana? Anak adab. Nya nama jam berkat ini. Nya ni nomor no aja je. Jadi nak kesopanan.
Ini begatlah. Jangan gurih. Benar perbedaan. Tidak gurih, dah ingat benar perbedaan. Dan setengah daripadanya adab mencari ilmu, membesarkan kitab, maka jangan mengambil akan dia melainkan dengan wudu, karena bahasanya ilmu itu nur dan wudu itu nur, maka bertambah nur ilmu itu dengan nur wudu. Kalian membesarkan kitab, tiban membesarkan kitab, bek tamat kitab pelajaran dia, kitabnya tanpa berwudu. Nanti waktu kita nikmat kitab, nanti semayang ini. Walaupun itu sunat, tapi untuk adab kita ketika memegang kitab. Adab waktu tamat kitab, datung semayang ini. Pakan menan, karena wudu itu nur, ilmu pun kitab itu pun nur. Jadi untuk ilmu itu juga nur, untuk menambah nur ilmu, maka kerjakan. Ketika mengambil kitab itu berwudu. Itu semayang. Kitanya biasa ke tema Quran, sebabnya wajib. Tema kitab mana? Kadang-kadang woi kedai di woi bahasa Inggerisnya, untuk kitab le dah. Woi bahasa Inggeris, mak kitab. Jadi hana adab. Maka kadang-kadang ada orang alim, ilmunya itu tidak berkah. Bahkan karena hana adab. Maka adabnya cukup penting. Tinggal adabmu. Beribadah, tak ada ibadah, dah sembahyang, berlek adab. Hana adab, hana yum sembahyang. Contoh dah berang. Le takbiratul ihram, igop ikalan bak tempat sujud. Itu mata sesoh ke pancuri dalam sembahyang. Sesoh le kalian wi, kalian nunun. Orang dang ra unun, musa orang dang ra wi mupu orang. Putra iku mupu mandum. Nyuruh na jendela belahanan, nya sesoh lewat kadang iku dia meri mandum. Nya hana adab sembahyang dia. Mata sesoh ke mata pancuri. Nak get. Demikian juga ketika kita menuntut ilmu. Ini benar adab. Oh, dengarnya kai tubit angin masa. Kan berhadas kecil. Bedah duit sembahyang. Dan jangan menghancurkan kakinya kepada kitab. Alian be kibar dah. Tengok. Be dah julurkan kaki. Be dah berdupat kaki. Kita ide ke. Menan tanduk ni dah berdupat kaki. Atas kitab. Be menan. Dan jangan menghantarkan atasnya sesuatu, maka iaitu haram melainkan karena hajat. Bek dah peduk si pupu atas kitab, kecuali nah hajat, maka hukum jihad haram. Saya mesti tengok ada Quran dah peduk HP, hanjut. Ada Quran dah peduk buku, hanjut. Karena raya haji. Ini sering tengok. Sering dak bak ni dah pernah. Berjih wata. Nyokan Quran dia yuk buku watanya tindih. Yang nak hormati. Menasib kitab-kitab lain baik dah puduk barang lain di atas kitab, tetap jih beri wata. Nampak tempat macam. Apalagi tengok bukan arak buku baki dia. Tidak haki mandum ada kitab Quran nainan, kitab karya-karya ulama mujtahid nainan, haki kena ada kitab. Ini memang jih bermayang tak hormati. Ini kitabnya tak hormati. Karena pekan orang pegat kitabnya kau orang sembarangan. Imam Syafi'i itu yang pegang kitab dia Imam Syafi'i. Maka kau orang sembarangannya Imam Syafi'i. Ibnu Hajar Al-Haytami karang kitab Tufah dan kitab-kitab yang lain. Kan orang sembarangan. Jadi tak hormati karya-karya agaknya. Itulah adab bagi kitanya sehingga kitanya mudah mendapatkan ilmu dan berkah bak ilmu kitanya.
Dan setengah daripada membesarkan ilmu itu, membesarkan taulannya yang bersekutu pada menuntut ilmu. Setengah daripada adab menuntut ilmu adalah katanya dapat raya ilmunya, iaitu dapat raya ngen katanya yang sabuh pakat untuk jak minta ilmu. Misal saya minta ilmu tapi pakat dua ni. Nyan dapat raya apa mulia ngan. Ngan sama-sama minta ilmu dan saling memuliakan. Hati merumpuk dapat mulia ngan. Karena sama-sama minta ilmu. Hati merumpuk ngan sama-sama minta ilmu, membah-bah muka. Pura-pura ada depu ngan kat terus. Mak mau pak kedai kopi pas dah duduk terus ngan sabah minta ilmu jaman. Hei, kena duduk nepiu. Dapat mulia. Yang cara peraya ilmu, peraya ngan yang saban-saban minta ilmu. Peraya ngan. Dan memeliharakan daripada perangai yang keji-keji dan menjauhkan dia karena bahwasanya ia najis. Sungguhnya telah bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tiada masuk malaikat pada rumah yang ada padanya anjing atau rupa-rupa binatang, dan saya menuntut ilmu itu dengan wasitah malaikat, perantara malaikat. Olehnya kita memelihara diri dari perangai-perangai yang tidak baik dan menjauhkan perangai-perangai yang tidak baik. Karena apa kan? Secara maknawi, nyan perangai hanagatnya, perangai juhudnya, geumpamakan lagi atai. Perangai hanagat, sedengki, iri hati, dendam, kan? Olehnya bunge hamai dah kalian pada urung nak urung-urung yang malim hamai dah kalian, dendam berbagai macam, apagad hasud, fitnah urung-urungnya. Nian adalah secara maknawi itu adalah anjing. Maknanya najis. Najis yang sangat berat. Kejahatan itu diibaratkan seperti najis. Najis yang sangat berat, anjing. Maka Rasulullah ni pegah dalam hadis, malaikat han akan getamang dalam rumah yang di rumahnya nathai. Nathai. Atau ada rupa-rupa binatang, gambar-gambar binatang di dalam rumah itu. Patung-patung binatang. Yang han getamang malaikat. Sebab perantaraan minta ilmu, perantaraan ilmu adalah malaikat. Malaikatlah yang menurunkan ilmu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini perantara malaikat yang iaitan, yang yakba ilmu. Hang getamang dalam rumahnya. Man katanya berkelakuan dengan hal-hal yang keumpamakan oleh Allah seperti anjing, kutotan, hamai kekalan, najis yang besar, tak bubut kejahatan. Maka bak minta ilmu, bekna kejahatan tinggalkan. Tak kubah. Bu yang jehe-jehe kubah. Dan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, barang siapa tiada warak pada menuntut ilmu, dibala akan dia dengan salah suatu daripada 3 perkara. Dimati akan dia pada ketika mudanya, atau dijatuhi akan dia pada pihak tepi-tepi negeri, atau dibalakan dia dengan berkhidmat pada raja-raja. Maka manakala adalah orang yang menuntut ilmu itu terlebih warak, niscaya adalah ilmunya terlebih manfaat dan belajar terlebih mudah dan segala faedahnya terlebih banyak. Pegahi Nabi menyohana warak orang yang menuntut ilmunya. Maka Allah Subhanahu wa taala akan gebi salah sabuh daripada heboh bala kepada orangnya.
Yang pertama pun orangnya bisa jadi Allah pun mati dalam keadaan masih muda. Nyawanya diambil oleh Allah ketika dia masih muda. Atau Allah telantarkan dia di tepi suatu negeri. Mak binih nanggro inan Allah telantarkan. Hudip melanglang. Hana moho arah dan tujuan. Yang ketiga, Allah Subhanahu wa taala akan membalakan dia hanya berkhidmat kepada raja-raja. Ini mengen hana urang lain. Ilmen tapi gaduh mengen dengan raja-raja, ngurung raya-raya. Uru bubut hana. Ani gaduh menyawataknya orangnya bukan. Gaduh pedih muka bak pemimpin. Urusan pedih muka bak pemimpin. Ngak merumpok kedudukan, ngak merumpok sanjungan, ngak merumpok bantuan, macam-macamnya urusan. Pedih muka bak pemimpin, urusan mengen dengan pemimpin. Yang apabila orang menuntut ilmu hana wara. Maksudnya mana ji ilmu yang nak ji hana bermanfaat. Hana faedah yang cukup le ilmu yang nak ji. Maka Imam Syafi'i kan pernah geken. Imam Syafi'i tanda salah sabuh tanda ulamanya hanagat adalah ketika ulamanya baik pada mata pemimpin. Ulamanya enggak taat bak pemimpin katnya. Taat dengan pemimpin. Yang naga apa? Kan ulama lagi yang lebih mengen. Yang lebih mengen. Lebih mengen bang. Ya. Lama yang get bak pemimpin dan yang taat dengan pemimpin yang lebih mengen bang. Yang tanda ulama hanagat. Imam Ghazali, Imam Syafi'i pegah kalau. Imam Syafi'i pegah. Karena punya secara aturan pemimpin yang pergi kepada ulama. Mereka yang bertanya atau memberikan tempat kepada para ulama untuk mengeluarkan fatwanya. Kan punya zaman betul pemimpin masa kerajaan Aceh zaman ke ulama. Sebut zaman Tuhaput Nanggro je. Dalam Tuhaput Nanggronya ulama mandu. Yang bamput urungnya mufhum ilmi. Ilmi negara mufhum, ilmi agama dari tauhid, fikih dan tasawuf mufhum mandu. Hadis, tafsir mufhum mandu urungnya. Jadi yang betul pemimpin urungnya. Maka pemimpin ipudu urungnya di samping untuk itu mayang. Anak payah kengge ajak urungnya memang dibi kedudukan, dibi jabatan yang raya. Maka umara zaman geputoro dengan ulama. Kan mau balik, urungnya balik kan? Urungnya ulama payah ajak. Tapi ini Imam Ghazali, Imam Syafi'i keperang hang gebi tak puto. Gebi tak dengan ulama yang mencari muka di hadapan pemimpin dan gak dengan pemimpin. Yang lain apa? Tapi orang yang menuntut ilmu itu yang wara, maka ilmunya itu lebih bermanfaat dan belajar terlebih mudah. Orang yang wara bak minta ilmu gaknya lebih bermanfaat dan wate gubernur mudah dan ilmu yang gaknya miliki le faedah. Walaupun gaknya hanya belajar kitab masailai gubernur. Tapi dengan masa ilainya letak manfaat bagi orang lain dan faedah cukup jah. Walaupun enggaknya hanya malim masa ilai. Tapi letak keuntungan bagi orang lain. Takkan karena agaknya wara. Maka ulama zaman hana tetek kemerno. Tapi mandung keramat. Karena waktu keduntuk ilmu orangnya wara. Ilmu agaknya cukup manfaat. Tuk agaknya meninggal ilmunya manteng dan manfaat. Maknanya banyak murid-murid mereka yang mengajarkan itu. Sambung menyambung. Hanya putus-putus. Itu lagi Abu Yam Dawali. Buasang kurung kali. Ilmu agaknya terus menyebar. Agaknya padahal ratusan tahun sudah tidak ada.
Tapi ilmu terus menyebar. Nah manfaat ilmu kaya. Nah faedah. Tapi nasi ulama ada manfaat ilmu. Dia pernah kali mati kaya kabeh. Lele. Ana tahu tambung. Ana berkat. Talakib Allah Subhanahu wa taala katanya ban mandum buruh dalam golongan yang wara wate tamita ilmi Allah Subhanahu wa taala. Faedah setengah daripada yang terlebih kuat. Sebab bagi hafal itu bersungguh-sungguh dan mengekali dan sedikit makan dan sembahyang tahajud pada malam dan membanyakkan membaca Quran dan membaca tatkala mengangkat akan kitab. Nyo faedah. Ya. Masalah hak murid terhadap guru kalau ketika dia ada anali dah baca wuyub langsung dah mengbak faedah supaya getanyo tiga hafalan kuat hafalan getanyo maka getanyo mesti yakin di dalam belajar beryakin bersungguh-sungguh menyodanyo yakin pasti merdumai. Imam Syafi'i ne pegang dalam kitab akhlak manjadda wajada. So yang yakin pasti merumpuk ilmu. Tapi menyohana yakin hana merumpuk ke pegang. Orang yang mengekali berkekalan minta ilmu. Betrip minta ilmu. Berkekalan. Baik kadang-kadang uruknya na lega minggu tan. Berkekalan. Sedikit makan, baik le makanan. Perut baik penuh dengan makanan. Enggak benak hati ke orang zaman lah. Menyolah pajuh makanan benak hati ke perang. Tip tat baik itu me ilmi. Dia dengar ilmi tip tat baik cerna. Tip tat baik itu me. Baik benak hati ke perang baik le pajuh makanan. Nyo baik salah mufum sit. Baik ente kan ke pajuh budik no. Dik no kan ke perang baik le. Kan baik le mufum je mana? Tapajuh makanan sekadar bina raya tempat perut kena. Oh raya perut kena ukuran 3 pajuh makanan segebil Allah tikan hari pajuh. Kare. Yang contoh. Nah, mesti pajuh ubune ukuran sikanmu. Gebil Allah. Yang kesikannya. Baik dah pajuh tu taboh mo. Yang ka berlebihan makan. Maksudnya ukuran masing-masing. Ukuran perut yang gebil Tuhan. Baik sampai dah pajuh ubu hingga hanjat dadu. Kayak kata wati bu lagi buka puasa. Nyan benar hati ke apa? Sulit tat untuk tak terima ilmu. Kemudian kepegangan untuk mangat hafai memahami ilmu yaitu bedah tengah malam sembahyang tahajud. Sembahyang tahajud dan tak baca Quran. Banyak membaca Quran. Nampak tempat lain ke pegah boleh baca selawat. Boleh baca selawat ke Rasulullah. Ngat mudah memahami setiap pelajaran dan mudah menghafal. Kuat hafalan. Dan ketika mengangkat kitab, maka kita membaca Bismillahi wa subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwata illa billah Al-Aliyul Azim Al-Azizul Alim adada kulla harfin kutiba wa yuktabu abadal abidina wa daharat dahirin birahmatika ya arhamar rahimin. Kita buat kitab, kita ambil kitab, dah baca doanya. Nyan insyaAllah kita mudah di dalam menghafal setiap pelajaran. Selanjutnya Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala mengatakan, barang siapa yang berkehendak hafal segala ilmu yang halus-halus dan ilmu yang besar-besar, ilmu hikmah,
ingin menghafal ilmu hikmah dan ilmu fikih dan ilmu yang lainnya, maka kepegang oleh Imam Al-Ghazali. Dan supaya mudah memahami semua ilmu tersebut, getulih le orangnya bak bejana yang putih. Bejana yang putih lagi suci bejana itu surat Ar-Rahman ayat pertama sampai dengan ayat yang kelima. Surat Ar-Rahman tak tulis ayat pun sampai ayat yang kelima. Sudah? Lalu kita masukkan ke dalam bejana tempat kita tulis ayat surat Ar-Rahman itu dari ayat pertama sampai ayat kelima. Kita masukkan air zam-zam. Setelah kita masukkan air zam-zam, maka kita sapu tulisan itu hingga menyatu dengan air zam-zam tersebut. Lalu kita minum. InsyaAllah setiap pelajaran yang kita pelajari mudah terhafal dan mudah kita pahami. Jika ada anak kita, kata Imam Al-Ghazali, IQ-nya rendah, rumit dia untuk memahami setiap pelajaran, dan susah dia untuk menghafal setiap pelajaran, maka tulis adanya. Tulis surat Ar-Rahman dari ayat pun sampai dengan ayat kelima, kemudian siram dengan i zam-zam, lalu pancur tulisannya bermesabuh dengan i zam-zam kagada, pujib inyan kepada anak. InsyaAllah kepegah oleh Imam Al-Ghazali, anak kita akan mudah memahami pelajaran yang dia terima, mudah dia mengerti, dan mudah dia untuk menghafal pelajaran tersebut. Nyan Imam Ghazali pegah. Kalau ingin kita tengok yang sih. Kalau kita, do jino izam-zam kamu dah. Sudah dijual. Karena lihat orang jak umrah hanapri. Kan? Tinggal kita pesan saja kepada mereka. Tajuk peng dari puau. Dari puau ada dalam peluk yang mudah ke puau kan? Tajuk peng. Yang kalau ingin kita cepat menguasai pelajaran, yang tulis surah Ar-Rahman. Apalagi tatim amalkan, kita baca. Kita baca setiap selesai salat. Kita baca surat Ar-Rahman dari ayat pertama sampai ayat yang kelima. Kita baca sabi, kita baca sabi. Mungkin waktu siga kita baca tak perlu lam i, siga kita baca tak perlu lam i, juci. Ini yang pegah oleh Imam Al-Ghazali lagi yang dia tulis. Kalau ingin kita mudah memahami setiap pelajaran dan mudah menghafalnya. Itu kata Imam Al-Ghazali. Mudah-mudahan dengan itu kita akan mudah mencari ilmu dan mudah memahami ilmu dan mudah menghafalnya. Al-babu tsani fi fadilati la ilaha illallah. Bab yang kedua pada menyebutkan kelebihan la ilaha illallah. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Maka ketahui olehmu bahwasanya tiada yang maujud dengan sebenar-benarnya melainkan Allah Subhanahu wa taala. Kata Fakhani bahwasanya menyebut akan dia tatkala masuk kepada tempat kediamannya menafikan papanya. Dipegah oleh Fakhani seberang kaso yang kita mengurumo gebaca kalimat la ilaha illallah, maka hana papa ba urungnya hudip. Han papa hudip. Tapi baca haji mulai game tulis la ilaha illallah. Yang baca boleh game tulis. Mereka baca dia mengermuh la ilaha illallah. Dia dubik dari muh la ilaha illallah. Baik benar. Yang lebih bahaya lah dia baca la ilaha illallahnya ruh mati hamzah. La ilaha illallah. Ruh mati hamzah. Na'udzubillah. Dia kafir. Nah, jino model baca ratibnya lagi orang menyanyi sambung menyambung. Sambung menyambung. Suami baca la ilaha. Itu oleh peremuh illallah. Ini lagi apa sih? La ilaha illallah. Itu oleh peremuh.
Rakoi baca la ilaha illallah itu oi bermu. Raya cat dosa. Nah, hanjik benar. Gimana? Pakai alat musik, diiringi dengan alat musik, hanjut. Ingat leung almarhum Abu Mustafa naik tayang ya. Almarhum Abu Mustafa dengan semua tayang. Hanjut pegang katnya. Malah na yang pegah ada ke kafe. Baca la ilaha illallah diiringi dengan musik. Ya, hanjut. Nah. Jadi ratib. Jadi nak cara mengerjakannya nak ada. Marumitnya. Tak pegahnya sapu hanjut le. Memang hanya keban. Memang menan ke pegah li Nabi. Dan telah datang warid bahwasanya barang siapa berkata la ilaha illallah dan dimatkan dia, niscaya diruntuhkan baginya 4.000 dosa daripada dosa besar. Kata mereka itu, ya Rasulullah, jika tiada baginya suatu daripada dosa besar, maka sabdanya diampunkan bagi keluarganya dan bagi jirannya. Meriwayatkan hadis tersebut oleh Imam Bukhari. Pegang si barang kaso baca la ilaha illallah sesuai dengan matnya. Artinya panjang. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nian kepegah li Rasulullah. Bak hadis yang diriwayatkan li Imam Bukhari. Peribeboh dosa raya gepampun li Allah Subhanahu wa taala. Ngesampuh dosanya. Yang oleh sahabat, seandainya urangnya hana dosa raya ya Rasulullah, gepampun dosa ahli gaknya. Pampun dosa perumoh, gepampun dosa ane, gepampun dosa urang syik ke, gepampun dosa mak, gepampun dosa ayah, gepampun dosa jiran tetangga gaknya gepampun itu. Ya. Kejadiannya menyona urang meratib, na urang berzikir di menasa, baik bengih tu. Karena na manfaat bagi kitanya. Ngepampun dosa-dosa kitanya yang tinggai-tinggai bak binih masjidnya. Kau meratib bang kamanat, wah nak payah ahli semayang ku, nak payah ahli meratib kitanya ji urangnya macam kamanat. Apabila urangnya ada dosa ro ke, mana dosa ro, pakai bayang. Mana ni kat pertimbang katanya. Ini benar. Jadi itu Allahu a'lam bissawab wa ilaihil masir birahmatika ya arhamar rahimin. Insyaallah akan kita lanjutkan pada pertemuan yang akan datang.